Пу кӱнде Асхыс аймаанда хойлар саны 104 муңа читче. Олар алынҷа кізілернің паза крестьян-фермер хоныхтарының холындалар. Аймахта 103 фермер тоғынча. Оларның прайзы даа хой тутчалар. Мал ӧскірері аар тоғыс. Хойлар ползын, інектер, аттар ползын, чыл ибіре кӧрерге кирек. Иң аар тус хысхы. Азых хомай тимнелген полза, малға чыл азып аларға уғаа сидік, ағаа хоза пӱӱрлердең хорғыс полыбызадыр. Лариса Мамышева чииттең ала малнаң айғасча. Пастап інек сағҷаң полып тоғынған, соонаң хой хадарарға кірібіскен. Пу тусха читіре аның ӧӧріне чазы аңнары чағын чӧрбееннер. Мал хадарҷылары удур-тӧдір тылаас хабарларнаң ӱлесчелер. Ӱр ниместе хонҷых хыстағда чуртапчатхан кізі сизіндіріг иткен. Ол чоохтапча, хойларны китіріңер, че. Мында аңнар чӱгӱрчелер. Ӱс пӱӱр хада чӧрчелер, пір пӱӱр чалысхан чӧрче ноғыс. Но пістің чағынзар искілбеен дее, пӱӱл тігі чылда андағ ниме чох полған, но искілген ниме, хулуннарға, аттарға пірееде киліспеҷең ниме. Хакас Республиканың устағ-пастаа халғанҷы чылларда пӱӱрлер саны тың ӧс парыбысханын паза оларның ибдегі малға хорғыс ағылчатханын санға алып, ачын аңнарны чох идерге, аңҷыларға тізең, улуғ пӱӱрні атхан ӱчӱн 8000 салковай, 1 часха читкелек кӱчігес ӱчӱн 2000 тӧлирге чарадығ алған. Чир-чайаанны паза аң-хусты хайраллаҷаң хазна комитедінің тані хоостыра 5 чыл аразына пӱӱрлер саны ікінҷі хати хызырыл парған. Пылтыр республикада 80-ҷа пӱӱр чох иділген. Сыйых ахчазын аларға тізең, 50 сурыныс пісче кірген. Ӱр ниместе паза пилтір аалдаң ырах ниместе ачын аңнар 10 азыра хой тутхлап салғаннар. Аңҷылар кил парғаннар, пӱӱрлер чолына кірібіскеннер, че чиит полбааннар. Аңнаҷаң кізілер чӧрчелер, харазын, ода, но пӱӱрлерге искілбеен, чтоб атханнар. Мында 5 или 7 чыл ирт парды ба, искілген, что атханнар. Пу тағларда пістің хыринда андары ікі пӱӱрді, что ли, атханнар. Пірсін ат полбин, анзы тискен, искілген, а пазы анда, чтоб атханнар, искілбеен. Пӱӱрлер санын хызырар чӧрім узарадылча. Ол тоғыс чир-чайаанны хайраллаҷаң хазна комитедінің хайиинда. Хакас Республикада пӱӱрге аңниры 28 февральға читіре узарадылча.